Tuni-in ah ka nu upa ka pu Am Khan Thang Ngaihte i tangthu sutkhawm ding hi hang. Thualzen gal a ci zong omin, Temtawng gal a ci zong omin, Suangkaw gal a ci zong om hi. Amah zong tua hunin ah Zogam galkap dingin ah na kipia hi. Kumpite tawh kidona tuamtuam a om khit ciangin ah India lamah kihepkhiat toh ding a kul ciangin ah Siapi Dam Khua Haute, Pu Tuah Za Liante, Sia Thang Siangte, Pu Thawng Khen Khamte pawl tawh mawtaw tawh Cikha lam tawnin ah a taikhia to pawl uh hi a, Limhawm le Singat ah sauvei khop om uh hi. Tua panin ah tomgen lehang mi a lawmte a dangte a lenvuanin ah thong kilo pawl zong om hi. Tua hun lai-in ah Pu Thual Zen le a lawmte pawlkhat thong kia khin uh hi. Tua ahih manin ah a nungzuite lawhdan thei loin ah khatkhat in ah kumpi tungah ki-ap a lenvuan kisalendal uh hi. Tua hun laitakin ah ka pu Am Khan Thang kisalendal nuam lo ahih manin ah mat dingin ah kizongzong hi. Hih ka pute pen lungtang pha in ah lau thei mengmeng lo uh hi. Ka pu Am Thang i a pu a tappihpa Pu Thang Am le Pu Hen Gin unau hi in ah, ni khat gam sung a vakna uh ah kamkei nokai tawh kituak in ah kila-in, khat in ah a mei a len, khat in hei tawh a lu to khamin thau lo sa in ah kamkei a mante uh hi in ah a lau thei mengmeng lo nam uh hi. Tua mah bangin ah ka pu zong a lenvuan nuam lo, salenda nuam lo in ah amah a man dingin ah Cikha palikte Ngulzam kisawl in ah, Pa Thang aw, nang hong sam a hong pai hing, kumpite in hong samsak hi, hong zui in, a cih ciangin ah amau kimel theih le laih teh, aw, an nei hithiat phot ning, tuate pai ni ei, hong zui mah ning ei, ci-in ah zui takpi in ah ka khuamual uh Suanghoih Lamka a tun ciangun ah, Pa Zam aw, tu ban peuhmah pasal khat man dingin nang guak pai nawn ken. Namdangte khat hi lehteh hih munah hong kap lum lian ding hing, ci-in ah a pistol lak in ah, ei mi na hih ciangin ah hong that kei ning in ah, tu ban pasal khat man dingin ah nang guak peuhmah hong kisawl ta leh paikhia nawn ken. Nang Cikha lam pai inla, kei Suanghoih lam ka hih diam in ah, kei Suanghoih lam na pai ning ei, ci-in ah ka khuamual pan un ah kikhen uh in ah man zo lo uh hi. Ka pu pen lungtang pha in ah palikte khawng thau tawh na vau gawm mawk ahih ciangin ah, hih pa pen palik khat bek i mat zawh ding kei ei cih a theih ciangun ah, palik lam panin ah Bu Sian Za Suan le galkap lam panin ah Bu Caw Dawn le galkap nga Kansau ah paito in ah, 1964 December ni 9 ni in ah ka pu Am Khan Thang Ngaihte man uh hi. Pu Thual Zen hun a Zogam galkapte tangthu a kigelhna laite ka sim ciangin ah, ka pu tangthu kihel kha ngei lo ahih manin ah, ko a tu a tate lam panin zong na puak zo kha lo ka hih manun, tu tungin ah kum nih thong a kiat lawh kei, a teci a la nangawn tawh a neipa ka pu tangthu a mawk maiman ding phal lo ka hih manin ah, keimah mah in ah a thu kan kik in ah hih bangin ah hong bawlkhia ka hi hi. Ka pu pen laphuah siam lua mahmah ahih manin ah, a laphuahte i tel nading haksa mahmah ahih manin ah a khiatna thuk deuhte a tungah khangnote theih dingin ah a khiatna zong laitong gelhsak ing in ah, ka pu pen kei sangin ah lakam zong siamzaw, laphuah zong siamzaw in ah, la ka phuah theihna pen ka pute i thupha, ka pute ka sutna khat zong hi ei ka ci hi. Hih la pen lakam mahmah, a khiatna zong thuk mahmah la khat hi in ah, thong sung pana khitui tawh a phuah ngiat ahih manin ah limtakin ah ngaihsak phot dih ni ei leh. Sun ni kum ding gamkuam thu, tulhel lawktan zai dei awi. Sangga nungzuan thil bang thu, ngai lai ve i vang khua aw. Tun sung ing bang ka pian lim, lah lian von tawi ka kung tung, ngaihsial hui bang ka mau a, sakduam lennang bang nem veng. Kolpi sen gual lia le tang, mun nop zai dei i oi lai. Lungzuan galsial bang kong dun, ngai lai veng i vang khua aw. Hamsan tun siang zuan ding maw, zalai al bang ka mang diam. Ni nuai gal lun vai tun lun, sin thu sial zin bang khau. Ka nuat ciang tun le zua aw, kawi le lai zom van mom no. Al bang ganau bang ka pin, lungzuang sam bang zal ding aw. Aw ngai veng tun le zua aw, kawi le von min kong lo ba, hui bang mau in kong don zong, tangzuang sakduang luan khi aw. Upa gual gen kei bang ka gin, banzal a luai zang pehsi, vangsel tangzuang kei kong tung pan, mual hem zin bang bang kha mawng e. Khua lo tuang lam dawh nem aw, ngaih tawh lungtuak ka heina. Kiak lo zing dai kai ding a, ngaih in khamkhan vei law dia. Aw ngai veng tun le zua aw, kawi le von min kong lo ba, lungzuan kalsial bang kong don. Ngai lai veng i vang khua aw. Hong paikhawm u le nau, nu le pa zahtak tampite Topa in malkim thupha hong pia ta hen. Kansau tangthu tawh kisai in a, den a kong cih mah bangin Pu Gin Za Thangte a kipan Pu Tuan Ngulte, Pu Hen Rumte, Pu Pau Thawnte na kithuah to in a, Kansau khua pen numei naupangte in i theih pak ding a, a kisap cil keikei in Kansau khua, Kansau gam i theih tangtang, i cih tangtang hangin a, sanggam Pu Thahdote khua hi in a, Taksan mi a kici Pu Thahdo sanggamte sung panin a Pu Tawng Lu khuasatna hi in a, inn 700 val bang a na phak khit uh ciangin. Ka pute, Pu Thang Am, a tapa Pu Pau Za Awn, a tapa Pu Am Khan Thang, khang thum hausa a sepna Kansau khua pen a kipat cil in a, sanggam Thahdote khua hi in a, a makaipa uh Pu Tawng Lu i khuasatna, kumpi sepna khua hi in a, inn 700 val, inn 800 dektak a tenna khuapi hi in a, Zogam sungah khualian pen khat hi ngei a, tuate i galdal nadinga a kito, khuakim kota a kito Kan i cih pen khangnote theih dingin dum thukpi taka khuakim kota kito Kan, galdalna, galpanna dum, tua pen sau lo mahmah ahih tak cianga amau Casate, Pu Thahdote a lal khit takteh a teng laite in ah Casat ci nawn lo in ah, tua a kan sau lo mahmah pen tam a, kan sau na ci uh ahih manin ah, ko khua pen tuni dongin ah kan sau in ah kithei hi. Tua hun lai-in ah Pawi gal a kilau pen hi in ah, Casat khua a thupi mahmah ciangin ah hausanu lungmuang kisai in ah, Khuakhang Damtui le Luankit Tapawnte, Sattui Lanu, Pawi ral in kai kit Tapawnte, ci-in ah a lungmuanna la khat na phuak a, Khuakhang Damtui a cih pen ka khuakhang uh ah Kaphi a luang hi in ah, tua Kaphi lui peuhmah cikmah ciangin ah to luan kik ngei lo ding ahih mah bangin ah, kei Casat hausanu zong Pawi gal in cikmah in ah hong man zo ngei lo ding hi, ci-in la phuak in ah kimuang mahmah uh hi. Tua laitakin ah zong muanhuai takpi ahih manin kiluh zo mengmeng lo ahih manin, tulai pau hileh a singam a tikhan dinga a kipia Pawi gal hang pasal li kiciam in ah, tuate in ah khuanawl pek panin ah selkeu, mei a kuang mahmah ding bawl in ah, tua pen khuanawl panin ah halkuang in ah, sunkam pasal khempeuh vai a kuan hun laitak, pasal thahat om lo dinga a upmawh hun laitak un ah kulhkan in ah tai veva uh a, Casat khualai ah Mayday a tai in ah a pai damdam uh tak ciangin vaikuan zo lo, Chahsat putek inn ngak teng zong na om khong tuan lo in ah, ei, ei, gal om ei, gal om ei ci-in ah a thalte uh la in ah, tua meisel tawh a tai galte a kap uh leh khangluite na gen ciangin ah, thaltang a tung uh a tam lut lua mahmah ciangin ah, sakuh ling tawh kibang, sakuh tawh kibang uh hi ci. A tung uh ah thaltang bekbek dim kei dan hi. Ahi hangin khatpa pen sipak thei lua ahih manin ah, a lungtang pha in ah tuapa taitai in ah, a bawk a bai in ah, hausate inn tual a tonpawi, sa-aihpawi a om sim a, sawlbawk khat ta a kikhaikhai pen gol lua mahmah ta ahih manin ah, tua ka bik zawh mateng ci-in amah awmtal zenin tai in ah, tua va bi mawk in ah, kuang lua mahmah ahih manin ah, Chahsat khuazang kangtum hi. Amau a pai teng zong a cidam a ciah kik zo om lo. Gal et leng a ling bekbek tawh kidim ahih cianga thaltang bekbek tawh kidim in ah, sakuh tawh kibang liang ci-in ah, amau la si in ah, Chahsat khuapi zong haltum zo uh ahih manin, tua panin ah Chahsatte in ah, hih takah i pu sa i pa sa in hong siam nawn kei, ei a dingin ah thupha om nawn kei ci-in ah India lamah lalkhia to uh a, tu-in ah Imphal kim tengah teng in ah, den a a la bang tua lam pan a, tua tate tung pan uh ah a kileh ngah kik hi. I sanggam Thahdote a lalkhiat khit ciangin ah, Hatzawte Pu Gin Za Thang makai in ah Kansau khua kisat kikin, Pu Gin Za Thang India lamah a paitoh khit ciangin ah, Pu Thang Am Ngaihte makai in ah khuakip khat in ah om suakin, Pu Thang Am a sih ciangin a tapa Pu Pau Za Awn in ah hausa sem in ah, Pu Pau Za Awn a sih ciangin ah a tapa Pu Am Khan Thang, tua a tangthu i sut pen in ah hausa sem in ah, Ngaihtete Kansau ah khang thum hausa sem uh hi. Kansau pen thum vei kang in ah, thum vei a kah tak ciangin ah, a masa in ah inn li kang in ah, a nih veina inn thum le singinn khat bom in den sia dai a kibel thei lai hi. A thum veina 50 kum ciangin ah, inn 30 val lakah inn 10 le inn sung bek thuak ta in ah, biakinnpi nangawn kangtum in, sa a si, gal a si, luang na kipham in, phu na kizong in ah, a ki-it mahmah minamte khat hi hang cih pen hong phawksak nuam lai ing. Hun khat lai 1963 kum khawng khat in ah Imphal ah, tua khatvei nitak a chairman hong sepsak Zangkong pan a hong paito Thang Kimpi hong sih tak ciangin Zatopi ah Hiangtam tangzu in tuivai khang ahih manin ah, hiah Beihiangzang ah suaksuk in ah, hiah Kansau mah kiphum ngiat hi. Tua bangin ah Kansau tate, Kansau sungah a piang minamte, suan le khakte peuhmah, kua beh kua phung hi ta leh, Kawl lu Kawl tawng ta leh, luang kipam phu kizong, a ki-it guhsia tangsia nangawn a kikaikhawm ngiatngiatte hi hang cih pen i tangthu, i pu i pa tangthu sungah om hi. Natna luang le banbeina bek hi lo in ah, humpi sa hanga liam le baite nangawn phu a kizong ngiatte hi hang. I Pu Vung Mang bang vompi na buan in ah, Pu Lian Khuapai bang vompi na buan in ah, amau thagum at bek tawh zo lo ahih manin ah, palik galkap nangawn hausa upa vaihawm in, khuazang in a phu na zong in ah, vompi na kap bup in a phu la zote i hi hi. Tua bek tham lo in ah khatvei ka sabiat dong ah kei makai in ah, Papa Tualpau vompi nong teisak in ah, Cikha Zatopi a puak in liam ahih manin, Pu Neng Za Go, Pasian in thupha hong pia in ah, a liam a bai sang in ah hong damsak in ah, hong keih behsak sawnsawn in ah, thangpaihna lian semsem in, tua ahih manin ah, tua tung in ah, Pu Neng Za Go pen Tedim ah kipuak in, Tedim pan Damsiang Zo lam ah Zangkong dong kipuak suk. Tua sungah ka lungsim ah bang hong suak hiam cih leh, hih sabetna tawh kisai kei makaihna hi mawk a, ka pu ka pa hausa nam khat hi nga ka hai mahmah a, khuanu khuapa khat ka hih manin, hih ka pate ka sanggamte phu bang ci lak ding ka hi a, zato lumte nih ahih manin, zato lumte ciah ma a dam man vompi nih ka thah zawh kei leh kei, ka pu gui ka pa gui zui lo in ah, Ka pu Gin Za Thangte, ka pu Tuan Ngulte ki-itna a pai toto pen kei a khahsuah suak ding hi. Vompi sulngal tan so lo bang hang kei kidang koih ding ka hiam ci-in ah, palikte laikhal tawh vompi khat na manin, thaupa Lawng Khan mah tawh vompi khat na manin, hong teitei hong liamsak vompi tawh a liam nihte tungtangin zato kahte in tun ah vom thum kiman hi. Tua zah dong a phuak kizong Kansau minamte hi a. Tua ahih manin sakah khangah tui lu tu tawh a tuipi gal dong a Pasian in hong thupha hong pia ahih manin i omna munmun ah luang kipam ngiat, a kihehpih ngiat minamte i hi hi cih pen hong phawksak nuam sawnsawn hi. Kansau khua nih a phakna thu. Kansau khua a kat ciangin ah Tuivai zangah nuntakna a nopzawk nangin ah zanglo kibawl in ah zanglo bel a a tengteng Kansau zangah tengin ah singtanga a om laiteng Kansau khualui ah tengsuak in ah tua i gen Pu Thang Am, Pu Pau Za Awn, Pu Am Thangte i hausakna pen Kansau a tungnung zaw hi in ah a tawmzaw pen hi. Hih Kansau pen khua nih hong kisuah ciangin ah tai sagih bang kigamla hi mawk a, vaihawm thugen zia, hausa sep zia ding, kuli taiban pai zia ding a kipan vai tampi tak hong om tak ciangin ah a nih in ah khua a hih theih nadingin ah Zumkong mangmai ah dinkhopna tamvei khop om a, kitot kisel kikhasiat lawhna aih lo hangin Zumkong mangmai ah pu le pate tamvei khop na dingkhawm aih manin ah Kansau kum 100 cin pawi ciangin ah pu le pate lai-a hausate i thu kituhna hanga kikhasiat lawhna, kimuisiat lawhna a om khak zenzen leh ci-in ah khuatung le khuanuai hausate mawh kimaisakna nasia takin ah kibawl in ah Pu Am Khan Thang zong dam, Pu Lam Za Cin zong dam in ah khuanuai hausa le khuatung hausa a dam lai uh kilapkha aih manin ah lungkimhuai takin ah mipi mai-ah mawh kimaisakna kinei thei aih manin ah Kansau tapidaw suah zawh kum 100 cin pawipi a kibawl pen kihampha mahmah, Kansau tate in ah kimehlawh mahmah hi. Topa Jesu min tawh mawhna khempeuh kong maisak uh hi. Amen. Kisik kikin mawhmaina nong nget uh mah bangin i Topa Jesu minin mawhna khempeuh kong maisak uh hi. Amen. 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 I khua a tung a nuai ci om nawn lo, tua kipan khuatungte khuanuaite kici nawn lo ding, A te B te zong kici nawn lo ding, Kansaute hi ta hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah hi. Tua hi leh tuni-in ah Pu Am Thang tangthu sut ih mah bangin ama tenna Kansau a tungnung zaw tawh kisai sut nuam ing. Tua thu i sut nadingin ah kei pen Ngaihtete hi lo-in ah Thawmte beh hi ing. Ka nu pen Pu Pau Za Awn tanu, Pu Am Khan Thang i naunu ahih manin ah pute kiang bel in ah Kansau ah na teng ung a, tua manin ah kei Kansaute a suak hi ing. Ka beh pen Thawmte hi in ah, den a ka pu Am Khan Thang a man Palik Bu Sian Za Suan i cihte khawng ko tawh kigamla lo in ah, ka pate hi. Tua hi in ah ka khua uh, ka tenna Kansau khua, ka pute khuasatna tawh kisai in ah khuatung i, Kansau khuatung i a nopzia, singtang nuntakna khangthakten thei lo dih manin ah pawlkhat kikum leng ut ing. Ka pute pen thukhual in ah Tedim Road i cih Imphal phaipi khualai zang donga Tedim Road ci-a a paito suak. tua lampi tungah ko Kansau pen a teng hi inah, zin le leng kihau den, Pasian hehpihna tawh tua maninah ka pute zong a it a ngai tam hi. Tua maninah ka pute pen mi tam tawh kikhawl huaih maninah zindo siam mahmah inah, vaihawm thugen zong siam mahmah uh hi. Ko khua pen inn kitam lo le laih manin ka gam uh za mahmah ahih maninah gam kikham mahmah inah, lo pen singtang lo kikho in, lo vat ding bang haksa lo lo, singte gol mahmah ih maninah singnuai thel hiuhiau inah lo vat bang baih mahmah. Tua takah singpipi phuk inah halin an hoih lua ih maninah an zong kikham mahmah in, ko neu lai ciangciang sa zong tam mahmah ih maninah sa kiman den ahih manin buhsih le sa a kinekna khua hi ngiat hi. Singtang khua teng ka hi hang unah vaimim cim bang i duh zawka huan ding ai kei buang leh ko khua pen vaimim bang a kine pha lo hi inah, buh le sa nekna gam hi in, ka gam uh sing hoih mahmah, sing gol mahmah ih cianga khuai tam mahmah inah, khuai dawk, khuai san, khuai vah cihte, singkhuai tam mahmah ih maninah khuaizu zong kikham mahmah in ka gam uh nuam mahmah hi. Pu Am Thang tangthu i sut kawm inah khangnote a dingin tangthu hi ta dinga, nidangte lai khawngin zong na gelh nopkhak uh leh ci-inah singtang nuntakna thu zong genkhawm nuam hang. Ko khua pen nuam mahmah inah, denai gen mah banginah an khing kikham, buhsih le samehna hi. Tua sungah sa tawh kisai gen nuam ing. Ka pu Ngaihtete samat siam inah thukhual mahmah uh ahih maninah Kansau khua sunga a teng khempeuh inah sa a nek kim theihna thu khat om hi. Khua sungah papi khat peuhpeuh inah sa va pel inah sa a mat nak leh amah guak inah sa a va mat thaman pen aman a phei khat bek ngah hi. Tua lo khempeuh sehsat inah khua sungah innsuan inah seh khat tek inah kihawm hi. Tua ahih manin sa beng loten zong sa ne, thau nei loten zong sa a nekna khua hi. Tua sungah khua khat le khua khat kibang kei kha in cin i sahawm dan. Mi khat inah sa va beng inah, sa va pel inah, sa mansa inah hong ciah ciangin ngal khawng pan a tungsiah a mat le bel khuamual ah hanlang sa teitai inah khuazang inah kidelh kidawn inah nuam mahmah, kitai ngeingai. A tung masa penpen bang samul man kici inah sa i sem ciang inah hih a kawngzang le nungzang guh kizopna to teng ci ni ei, tua teng samul mat ci inah sabakpi khat tua a saphual samanpa kiang a tung masa penpen inah a mulmat tua satan lianpi khat a tuamin ngah. Tua ciang inah sa khat peuhpeuh a kimat ciang inah a kimawk nek thei lo pen a ngawng kilakhia inah tua a ngawng pen i pianna i nu lama i pute ading hi ngiat inah mawk nek theih loh. Tua sangawng kilakhia. Tua ciang inah hih a pangpi sukteng a nak guam singsiang lakteng pen sa-ik kici inah tua pen a langkhat lam a bup inah tanupi haitawipi tenah tang inah a langkhat lam teng tanu nihna tanu thumna tua tenah kihawm hi. Gamsa ahih leh samat ciang inah, tua ciang inah samanpa inah zawl a neih leh hih i nungzang guh i a sunglam ci ni ei, i gil sunglama nak guh gei-a satawn hikhiak a lim mahmah a om sacing kici pen tua kilakhia inah tua pen samanpa i a zawlpa a lawmpa i ngah ding ahih maninah tua kihawm thei lo hi. Tua ciang inah samanpa inah ama thau hi loin mi thau a zat ahih zenzen leh thau sap ding inah a saliang kila inah a liang langkhat thau sap inah kipia hi. Samanpa in ama thau tawh a mat ahih leh a liang tegel kihawm. Tua lo a sa dang teng sehsa tinah inn suan inah seh khat tek kihawm in bangzah a kithukhual hiam cih leh sun kam a kimante khawng lo kikhuan inah inn a kuam ham luaih mun inah kongkhak ah saseh kikhaisak. Sa bet kul lo lua kisa inn nangawn a nam kei leng vai i tun teh saseh i kong a na kikhai lihliah thei kansau i a nopna, a thulamdang khuadang tawh a kibat lohna tua hi. Tua bek tham lo inah sa sung kua teng khempeuh pen samanpa inah kihuan inah zingsang ciang inah inn suan inah ei buh sih tek tawi inah samante inah meh manawh inah khuazang inah tua takah ko mal lam tawh kinai kai mah bang unah sa sung kua teng pawkhuan depdap inah tua buh sih tek tawh sa sung kua cim va nek ahih manun sim lama sanggamte inah naukap tawp thei lote a khem takteh tawm mengmeng uh, na tawp kei leh buh le buh meh teng mansak ding a cih pen ko mal lama tengte pawl hi inah meh laka zong buh kikhah a buh sih tuam huan lai kaih ciang unah buh le buh mehte zong hong kici hi. Khuata nuntak i a nop mahmahna tua ahi hi. Pute bel inah kansau a teng ka hih mah bang unah ka pu Ngaihtete i hong pattahna thupi ka sak mahmah khat zong gen nuam ing. Hun khat lai inah ko kansau kuamto tengah guta khat hong pai inah khua tuamtuamah mi a buan zong om, mi na tampi guksak hi. Tua pa pen zingsang khat ciang inah ka pute inah hausate inah hong tungin ko khua pen a thukan thauhlanzi lam na hat pian kaih ciang unah papite inah hopihpih inah zedot inah gutapa ahih lam thei khia zo ahih man inah khau khia uh hi. Khuadang pana na a guksakte zong heh lua ahih man inah hong sulkan inah tua ni zing mai inah hausate in na mu kha uh hiam cih a dawp dingin hong tun leh ko khuate in na man khin hi uh. Hong tung masasa inah su inah tum inah tuan kei mawk uh hi. Ahi hang inah ka pute inah ka pu Ngaihtete inah, Ngaihtete ahih mah bang unah amau inn sunga mi vuak ding pen phal ngiat lo hi. Mi mawh ahih man inah ko a zong gu hi, tua manin ko zong na man ung. Man khin hen cip khin hi hang, kumpite ap ding hi hang, hih pen vuak ding hi nawn lo hi ci inah khuakim khuapam pana hong pai a vua nuamte vuasa khet lo inah ka pute inah a khoh kei ka muh ciang inah ka pu Ngaihtete khua a tenga ka pu Ngaihtete hong pattahna pen a thupi sa mahmah ing. Nupi galzawh cih bangin a kolbulh khau khih khin tana hang ei ci inah nopneh a vua a sat ding pen phal het loin thu pen a thu banga pai ding. Tua inah hong pattahna uh thupi sa ing. Kum khat ka upipa ka u Langkapte inah lungdam bawl la ding hi inah a behlappih ding sa beng ni ci inah papi teng sa beng uh a, vom khat kap liam inah lo bual kawm khatah hih teng a om ngel in ci ei ci inah ka pu Am Thang inah thau tawi lo a ciang khut bek tawh lo bual kawm a va thai leh a vompi nam takpi ahih man inah boi inah ka pu pheipi kei pah lian ahih man inah a tang thei nawn lo hi. Vompi pen ka pu tungah om lian hi. Tua in zong kitaisan lo inah bulh tuah inah kap huan ngeingai uh a, a phualah a vompi kap lum zo inah khuazang inah kizawng ngeingai inah vom kipua inah kinuam mahmah. Khawlmun khatah kikhawl in tua takah a kivel tek uh leh ka pu Am Thang naupa ka pu Suan Neu ahi a pang a puan mun nih na vang siuseu mawk inah, e guai, kei kai tak vang mawk ve ci inah a vom patau kap kinai kap lo tai cianga a puan a kap vang kha uh hi in gilpi kikap vang nang a nai mahmah hi inah. Tua ahih man inah ka pute inah nasem khawm pen khat le khat kitaisan lo ding, kinusia lo ding cih lamsang hanciam in ah tua dan in ah ko kan sautate hong panta ahih manin tuni dong ka sepna khat peuhpeuh ah matut mateng cih lungtang khat ka neih kinken theih nang un ah Pu Ngaihtete ka pute hong pattahna thupi sa mahmah ing. Den a ka pu gen Pu Tual Pau pen vom in a keih ciangin ah Zothau ngen kitawi hun lai ahih manin ah a vek un ah kap khin a vom si nai lo, thau la kithun kik man lo, phaizang ah Pu Tual Pau bawh pai in ah a tungah vompi ding in ah Pu Tual Pau lu khatvei a kuihte a cin khempeuh in ah kui hi mawk ahih ciang a liam khat in ah mun li mun nga a luvun kikek. Tua pen nusia mawk le uh, tai mawk le uh, a vom in that petmah ding ahih ciang a thau la kithun man lo ahih teh a thau sial phei a sat manin sat, a thau lawng a sat manin sat, dawt gawp ahih uh leh a vom in ah hihte pen a kitaisan namte kei mawk in ci-in ah a vom tai in ah Pu Tual Pau honkhia zo uh hi. A thau lawng bang uh kawi kei ahih ciang kilawn thei nawn lo in ah thausekte kiang a phuakhel uh hi. Tua bangin ah ka pu Ngaihtete in ah nasepna ah khat le khat ki-itna kisihpih ngamna tawh hong pattahna khua ka tenkhak hampha kisa ing. Am Khan Thang la khat hong gen ni ei. Mual aw, Sautui khua mual aw, sang bawm e, thang na ciai ciai e. Sang in bawm e, thang na ciai ciai e, Kawl ciang kung e, au na ciai ciai e. Ai le hih banga Zola a kisak theihna thu zong gen nuam hi hang. Kan Sau khua pen tapidaw suak baih mahmah in ah tangthu limtaka kikan kiciamteh hileh i pu Thuam Hang Pau Suante le Khuptopa mahmah Zogam ah hong tun ma nangawnin India lam panin ah Pasian thu lai in ah, Pasian thu zui na om khin ci-in ah pu le paten gen uh a, Seven Day Adventist bang zong na om baih mahmah ahih manin ah Sani ni a tang Pu Dam Pau na om ahih manin amau a Sabbath ci-a gen thei lua ahih manin pu le paten ah Dam Pau nipi na ci uh hi. Ka pute tapidaw zong a suak baih mahmah hi in ah ka pu Awn Cin bang uh a sial teng mu zo nawn lo, ciktui lah sialtui nekna keu kei ta. Tua munah Vanglian Pasian aw, ka sial teng tuni-in ah hiang puak in ci-a thu a nget leh sialkhap zong a om nawn lohna cikah a sialte a hon in ah pai ci-in ah pu le paten ah Pu Awn Cin thunget a lawhcinna tangthu in a gen uh hi. Tua Pu Awn Cin pen Pasian zong um mahmah in ah antan thunget i ci diam an ngolh zong a hat pawl hi in ah gam a giah ding ciangin ah kal khat bang a giah ding leh khap sagih dim khat an huan in ah amah guak in ah tua teng ne in ah antang pua se lo in ah gamgiak ci mawk uh hi. Khatvei a gamgiahna ah ciahak pian ahih manin ah a gilkial luai in ah a tuah peuhpeuh ban ne khinteh inn a tun tak teh a sung puak lua mahmah, sih sawm kei, kilumlet kei, bungbu selsal kei in a om cianga a kim a pam mah teng lunghimawh. Awn cin aw, hih zah lawmlawm a sungkhak nadingin ah bang ne peuhmah na hiam, gamlak ah bang va tuak na hiam a cih uh leh, hih zah sungkhak ding ka nek thei kei veng aw. Laineng khuamun lui ka tolh leh nahtang na lim min lua in ah, nahtang kai khat le kawlsing bawm khat bek ka nek hi ve aw, ci hi ci-in ah pu le pate in ah ciamnuihna in gen in, nahtang khil khat hi lo in ah, nahtang kai khat gai. Tua khit teh kawlsing zong bawm khat gai. Tua pen bangmah sungkhak nang ne kei veng aw a ci lai hi in ah, tua Pu Awn Cinte khang pek pana kansaute tapidaw a suak hi napi in ah, hun khat tak teh ko neu lai pawl in ah nungtolh cih taka nungtolh hun khat nei mawk in ah, papi khempeuh in ah zu ne kik, inn khempeuh ah zu kisa kik bek tham lo a, sa ai ngiatngiat, gal ai ngiatngiat. Tua bangin ah khangluina teng a zat kik hun khat uh om mawk in ah, ka pa zong Malsuang zangah Tuiphum pawlpi a phut ngiatte hi napi in ah, tawlkhat nungtolhna sungah nasia takin ah Kansau khua nungtolhna lakah a kihel hi. Tua ahih manin ah, tapidawte in ah i upna i letkip mahmah kei leh, nakpi taka nungtolhna a tawkawdok dong tunna om thei hi cih pen ko khua tangthu sungah om a. Tua mah bangin ah papi teng tua zah taka a nungtolh hun laitakin ah khangno ahi ka nu naunute pawl, ka nu panota khat mah, a naunu khat mah, tuate pawl, ka nu Ning, ka nu Cing, Nem Go ka cihte pawl uh le khangno hon khat pen nipi sim mah in ah thum le li bek pha napi uh daksat in ah kikhawm thu ngen paisuak uh ahih manin ah, a tawpna lamah khanlawhna lianpi tak hong tung in ah, ka ute gual panin ah pianthakna in 70 le ci-a pianthakna in lap in ah, ko hun ciangin ah 90 kum kha kibuakna in hong phato in ah, tua nungtolhpina khat a mangin tatsat lo a thu a ngen teitei mi pawlkhat hangin ah, Kansau tate Pasian nasem tamkhop kam theihna uh pen tua thungetna hi. Nungtolh hun khat nam lo hi zen le aw, Pasian in bangtan hong lamto tam cih pen ka ngaihsutsut thu khat hi. Ka pute khang thum hausa sem i cih mah bangin ah, Pu Thang Am, Pu Pau Za Awn, Pu Am Khan Thang hausa khang thum kizom suk in ah, Pu Am Khan Thang Kawlzang ah a lal khit ciang bek in ah, Pu Thang Am le Pu Hen Gin a kiunau sung panin ah, a nauzawpa Pu Hen Gin i ta Pu Ngul Khan Nang in ah hausa sem pan hi. Panmun kituh het loh ding cih lamsang ah hong na pantah uh ahih manin ah, tuni dong ka nasepna khat peuhpeuh ah mi panmun, mi hamphat nading va tuh het lo ding cih pen Topa Jesu kiang pan le ka pute tung pan ahi zongin ah, ka pa tung panin ah ka luahsuk khat hi. Ka pa ten masakna Malsuang zang pen Pu Samtete sat ahih manin ah, ka pa in ah a pute khuasatte i panmun tuh sawm het lo in ah, ahi hangin tua hun lai in ah innpipa tawh kimuh ding, saliang tangseu puak ding om den ahih manin ah, hausate tangin ah khuathu zong va gen, saliang tangseu zong va puak. Japan gal lai in ah Tuikhiang a Japan mangpa, khuabemte khat bang a thatpa, a gilo mahmah pa in ah, Suangzangte in an sing ding hong puak un ci-in ah, hausate in ah ka pa makaisak in ah an sing puakin va pai uh a, khua panin a puak nuam lo uh ahih manin ah, lampi ah selkeu khawm mengmeng in a puak uh leh, Japan mangpa na kheh lua ahih manin ah, ka pa thah dingin ah thu sitin kamphenpa siamna tawh na suakta hi. Tua hi in ah ka pa zong a tenna khua ah a pute panmun suan het lo in ah, a pute a huh theih zai in ah huh kisa ahih manin ah tu a neih ciangin ah a upa ka papi tapa amah a tam pen Thang Khua Thual ci-in ah a min na phuak a, khua le tui a dingin ah, kei pen tulai pau hi leh, a huh a panpih a nihna hi ngel ing cih pen ka pute ka huh ka panpihna i khua tui a nak van mahmah khat hi ing cihna in ah, Thang Khua Thual cih min na phuak hi. Tua ahih manin tuni-in ah i Topa Jesu vaikhakna tungtawn ahi zongin ah, ka pa tung pana ka ngah hamphatna ahi zongin, ka pute amau khangin ah panmun kituh het lo a, a nam dimdiamnate lakah khangkha ka hih manin, tuni dong mi ngah ding khat suhnopna lungtang peuhmah ka lungsim sungah a om loh nangin, Pasian in tuate tungtawn in ah hong pantah in ah thupha hong pia hi. Ka pu Am Thang pen Kansau ah tam om khol lo, amah khualzin mi, sumzong mi ahih manin ah kei bang tawh ka neu lai-in ah kithuah kha lo mai hi. Ahi hangin ah ka pianthak khit ciangin ah amah zong piangthak in ah kha thu zong hong sang mahmah ahih manin ah kei a tupa zu ne kham theih zanga vakvai khat piangthak kikhel ta cih a zak ciangin ah lungdam mahmah in ah hong zin to a, Singgial khawngah ka pu tu in ah kithuah in ah gospel pai khawmin, ka pianthak khit ciangin ah ka pu tawh limtakin ah kithuah kha pan hi. Aman zong ka lutung a khut ngai in ah khitui luang liang in ah mi nuamsa khat, mi lawhcing khat, Pasian mizat khat ka suah theih nangin ah tua hun in ah kei a dingin ah thu hong ngetsak hi. Tua lai-a ka pu thungetna mah zong Topa'n dawng ahih manin tuni ciangin ah ama nasem khat in ah ka nuntakna Topa'n hong zang hi. Tua in ah ka pu tawh biakna sungah ka kilimthuah kha uh a, gospel zong mun tuamtuam ah paikhawm in ah Kanpalet ah mission nasepna i kipat ciangin zong khuata pente dongah hong zui in ah, tua hun lai-in amah a kum kum 66 bang hi ta a, putek cih thei hi ta napi-in Pasian a itna khamangthang a veina hangin ah khuatate dong mah a hong zui in ah ciangkhut hun kei in ah genthei mahmah hi. Mawtaw bang tui lakah awk in ah ka buai mahmah ciangun ah, tua kima khuate cial in ah tangtha tawh mawtaw ka thatang kai uh a, tui lakah mawtaw hong pusuah khiat ciangin ah a lungdam mahmah in ah Halleluiah ci-in ah a khut bang a beng kei hi. Tua hi in ah ka nu ngai lua ka hih manin ah ka pute ka ngai mahmah a, Topa hangin ah amau zong hong it mahmah in ah ka pu tawh kha sungah, Topa Kha Siangtho sungah limtakin kithuah kha, ki-it kha, khamangthang zong khawm kha, khamangthang man khawm dingin Topa in hong zat manin ah nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi. Ka pu Am Khan Thang tawh ka kithuah kawikawi uh a, Kansau tate Tapidaw Khristian suah zawh kum 100 cin pawi ah ka pu Am Thang ahi zongin, Pastor Pensen, ka pu Reverend Neng Suan Thang tawh ahi zongin ah, Zangkong panin hong pai ka pu Gin Do Thang te innkuan tawh ahi zongin khua ciah khawm in ah hun nuam tak khat zang kha ka hih manun ah hampha kisa mahmah ing. India lam panin ah Kansau hausa masa Pu Gin Za Thang suan le khakte zong hong pai in ah nuam takin amaute tawh zong kithuah khawm kha ka hih manin ah hampha ka kisa mahmah hi. Kansau Centenary pawi panin ah ka ciah khit uh ciangin ka khualui uh ah ka bang uh a, hih mawngpi pen ka pu Am Khan Thangte mawngpi hi a, lo in kikho ta ahih manin ah kikhia in a silkik teng bek om lai hi. Ka pu tawh mun le mual lui teng vel kik kha ka hih manun ah ka lungkim mahmah hi. Ka pianthak khit ciangin ah ka pu zong nuam mahmah in ah hong paito a, 1991 January ni 1 ni in ah Singgialte khuakhungah ka pu le Singgial khuazang tawh ka phuh uh singlamteh phungah kum 22 a sawt khit ciangin ka pute gel tawh Kansau Centenary pawisim ciah lamin ah bangkik thei ka hih manun ka lungkim mahmah hi. Ka it mahmah ka pu tawh ka kithuahna uh hun nunung lamte hi ta hi. Tua ahih manin ah ka pu ka hih theih bangbangin ah ka it a, hun khat ciangin ah a mit hong liamin ah a mit sungah siknen khat omin dam thei lo ahih manin ah Kawlpi siavuanten Mandalay ah zato zuan ding ki-at ding a cih ciangin kei Japan panin ah ka vaitun khilh lian, ka inn ding ka lam sawm laitak hi in ah, ka pu a mit ki-at nuam a lungkhamna ka theih teh, Pu aw, tu laitak i inn lam nading sum kem hi hang, zato va lum in, na dam mateng kibawl in, ka ci a, na inn lam nading kim lai tua ci zat leng hoih ding hiam, hong cih ciangin ah, na dam mateng va kibawl inla zang inla, ka inn i lam khit zawh kei leh zong a cing lo teng lam lo in ah a hengin om henla, tua a kilam lo teng ka pu ka itna ci ning ci-in ah ka pu tu-in ah ka kiho uh a, ka pu lungdam mahmah hi. Tua hi in ah, hun khat ciangin kamsiatna tawh mawtaw accident na hangin ah, siamah Zamai hong sih ciangin Kawlgam ngeina bangin ah thong ki-at loh phamawh ahih manin thong sungah koih ding hi mawk hi. Tua ciangin ah thong ki-at a nop lohna la a phuak ngaungau ka pu pen thong sungah a tun kik ding dah ka hih manin Tonzang panin ah amah lak loh a phatmawh teh zip khat kawmin ah taisukin Kawlpi ah ka pu ka la a, Pu aw, Pasian hangin ah hong it i meltheih tampi om hi. Thong sungah tung lo ding hi teh thu ngen ding hi hang. Thong sung peuhmah hong tungsak lo ding hi ing ci-in ah mawtaw tawh ka pu puato in ah, Tonzang ah thong sung a tun loh nadingin vaihawmin tua lai ngeina khat zui in ah, zato ah palikte kicingsakin tua takah, a thu phiat theih dong om in ah ka pu tu-in ah tua bangin ah na kithuah ung. Ka nu om leh hih nuam lua mahmah ding ci-in ah ka ngaihsut teng ka hih theih bangbangin ka pu tungah itsik loin ah, ka hanciam hi. Tua pen ka pu ka itna hi masa loin ah kei leitungah mi ka hih nangin ah hong pai a, hong suakkhia ka nu ama nau ahih manin hong nusia baih ka nu ka ngaih luat manin ah ka pute ka ngai a, tu-in ah a tate uh naupang neute nangawn a min uh tawh lo loin ah numeite nu aw cih mah tawh panin pasalte pu aw cih mah tawh ka pan hi. Tua pen ka pianna nu ka ngaihna hi. Ka Pasian in thupha hong pia a, tuni-in ah ka Topa Pasian vang le ka pute i thupha piakna thupha vangin tu-in ah kum 50 ka val khit dong Topa thupha, ka pute thupha hangin ah ka pu tangthu a sut thei dingin Topa'n hong koih manin tua Pasian min ka phat hi. A en a za a ngaikha khempeuh i biak Topa Pasian in khang khat sungah zi le ta tawh kikhen a, henta kolput tuahna thongkiatnate tawh hong kipelhsakin leitung khang khat nuntakna ah Topa tawh lamton khawmin ah nopsakna thupha hong pia tawntung ta hen. Hih pen ka pu Zangkong ah zato kilak ding airport ah ka paipihna hi-in ah, hih panin ah hong ciah ciangin ah dam zo nawn lo ding cih thu kiza ahih manin ah kidah mahmah hi. Ka pu pen piangthak mahmah in ah thugen le laphuah siam mahmah ahih manin A pawlpi Emmanuel ah pastor a kicin ma hun sung teng sihna nopna ah upaten ah hun zang dingin ah sam kawikawi uh a, pawlpi sia khat i nasep ding teng zong a sem ngei khat ahi hi. Tua mah bangin ah amah zong pawlpiten ah it mahmah ahih manin ah hanphual dongah upa makai siate le pawlpi miten ah limtakin ah kha uh hi. A it mahmah a siapa Reverend Hau Go Kham in ah hoihtakin thupha pia in ah han lamtangsak hi. A thongkiat sungin a laphuahna ah kawi le von min kong lo a ci-in ah a zi a ngaihna a phuah ngaungau mah bangin ah a it mahmah a ngaihnu Pi Cing Zam in ah nungak tangval lai ki-itna mah bangin ah a teek a vuai dong itin a kiten ni un ah Reverend Khup Khen Thang mai-ah sihna khen cih loh buang kong khen kei ding hi ci-in a kamciamna tangtungsak in ah hanphual zang dongah a ngaihno kha hi. Nungak tangval lai ki-itna khahsuah lo hi. Zogam suahtak nadingin ah kumpi a langpang ngampa Vompi Ngaltang mai le Cingpi Zangsial mai-ah a tai lopa, Pasian gam a dingin ah guahzu daikai nuai-ah lungdamna thu a gen tawntungpa tuni-in ah hih lai munah tawldam ta hi. Khawlo tuang lam dawh nem aw, ngaih tawh lungtuak ka heina. Kiak lo zing dai kai ding a, ngaih in khamkhan vei lo dia. Aw ngai veng tun le zua aw, kawi le von min kong lo ba, lungzuan kalsial bang kong don. Ngai lai veng i vang